khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi dưm biă mơnit mông hăng tơlơi mơthưr brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ ră anai dŏ ta ƀuh lu dŏ kơ tơlơi črŏk jơlan hăng tơlơi pơđing hăng tơlơi pơnač ngă tơdruă. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui mĕt wa ah, kâo kơmơi ƀuh hơdră kơ tơlơi mă bruă kơ ƀôn sang ngă khăp kơ ană tring, hiư̆m pă ta ngă, Yuan pia chiến lược kơ chiến thắng kẻ thù. Yua anŭn tơlơi kẻ thù ta hrơi anŭn anai. Anŭn ta ayăt ta pô mĕt wa ah, ayăt ta pô lĕ jing Yuan, djơ̆ ayăt ta Đê, ƀôdah Jrai, Bahnar, tring Jrai ôh. Ayăt ta čô đôč. Yua anŭn tơlơi chiến lược anai lĕ, brơi ta anăm wơr ôh kơ tơlơi hơdră ta tơ mă bruă ră anai. Pô dih tŭ, pô dih tŭ jing si sa ană ƀôn sang Dega sa đôč. Yua anŭn mơi dŏ hmư̆, ruă kŏ mơ̆ kơ tơlơi ayŏng adơi, plei pla ta ruă rơwe, kơ tơlơi đa lĕ tơpul anai, đa tơpul dih, đa lĕ kơ Yuan, đa lĕ ƀu ngă bruă anai dih. Kiăo tơ kơmơi ƀuh mĕt wa ah, tŭm klum mơi rơwe lu wơ̆t, tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang ta lĕ jing mĕt wa khŏm tuan ta jing sa kiăng djru kơ ană ƀôn sang sa đôč. Samơ̆ tơlơi kiăng djru anai lĕ ta ƀuh ñu lĕ ñu mă bruă hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo krăn ôh, črŏk. Yua kơ ta lĕ črŏk, lĕ črŏk kơ abih bang bruă kơ ñu mă lĕ jing ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu djru hlơi. Ƀu thâo krăn ôh kơ bruă ñu ngă ah kơ̆t ñu jing. Ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu yua hăng tơlơi hil. Mă mơ̆ng tơlơi hil lĕ yơh, ñu pơtai bruă laih dơ̆ng pơkah tơdruă, lĕ pơñik pô anai, pơñik pô dih, ngă ayăt pô anai, ngă ayăt pô dih. Anŭn mĕt wa ah. Laih dơ̆ng kơ tơlơi mơi pơhmutu biă, kơ tơlơi ta mă bruă kơđi čar, mă bruă chiến lược anai lĕ, ih ƀuh lĕ Yuan. Ñu pơkơdơ̆ng mơ̆ hăng đảng kơ ñu pô, khua ñu pô. Anŭn tơpul lĕ kơmơi pơhmutu biă, hlâo ră pơhmutu mơ̆ kơ tơlơi hơdră jơlan ta tŭ mă bruă ră anai. Jơlan lĕ hơră đŭt arăng ngă. Samơ̆ mơ̆ ih thâo lĕ arăng ngă lan. Ƀing nao kơđi čar, lĕ anŭn mơ̆ ñu rơbat. Pơ ƀing ngă bruă hma, lĕ anŭn mơ̆ ñu rơbat. Pơ ƀing sĭ mlĕ, lĕ anŭn mơ̆ ñu rơbat. Samơ̆ abih bang rơbat sa ană lan đôč. Samơ̆ truh pơ anih tih ayŏng adơi ƀôn sang ah. Sang bruă gơ̆ truh sĭ mlĕ ñu, sĭ mlĕ ñu. Pơ ƀing bruă kơđi čar ñu truh pơ anih, brô ñu lĕ. Samơ̆ bruă anih mă bruă ñu. Pơ ƀing nao đuaĭ hyu, ñu ăt bruă lan anŭn mơ̆ ñu rŏ. Phara truh sang ñu phara phara ñu nao. Anai yơh. Ñu mơ̆n dŏ pĭt ôh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi anai lĕ abih bang bruă ană ƀôn sang Dega ta pơhmutu akan. Tơnao ia. Tơnao ia kơ pơhmutu ayăt tơ wĕ. Anŭn tơnao ia lĕ, tơdah čô ta nao. Yuan nao, ta dŏ hĭ. Ta dŏ pĕt hĭ ta. Lĕ Yuan klĕ lĕ ta nao. Yuan pĕt hĭ. Hiư̆m pă lĕ. Thâo mă bruă anŭn mơ̆. Yuan nao, ta nao mơ̆. Ta nao kơ ta nao pơdah kơ bruă ta, ƀu djơ̆ pơdah bruă ñu ôh mĕt wa. Brơi ta thâo klă. Yua dah ayăt ta lĕ anai Yuan. Ƀu djơ̆ ayăt ta Mi Prang ôh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tŭm klum kơmơi ruă rơwe mơ̆ng anai Yuan yua chiến lược kơ mơ̆ng anai pơ anăp hơdră ta lĕ. Tơdah hlơi ñu mă bruă ñu pơkah anai lĕ quốc tế ñu ƀơ̆ng ôh. Quốc tế ƀu chấp thuận kơ yua sa čô mơnuih djă bruă ƀôn sang. Yua anŭn, laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang brơi ta pơñen. Tơpul ta pơsuh ia tơgah Jrai mơi lĕ anŭn nao truă kan, nao yua kan, mơ̆ng tơnao ia prŏng, nao pơrơpŭk kiăng pơrơpŭk kan, nao ia, nao kiăng kŭ ia mơ̆ mă kan hiư̆m pă. Rĭm čô nao tơ̆ ia sa lu yơh. Samơ̆ tơ hmâo kan hiư̆m pă. Ñu hmâo kan ñu, ta hmâo kan ta, lĕ ta glĕ sang ta, ñu glĕ sang ñu. Yua ñu thâo glĕ sang ta, ñu thâo glĕ sang ta. Tơ anŭn ta blah cộng sản mĕt wa. Yua anai chiến lược cộng sản ñu hŏk mơai, ta mơ̆ ta dŏ kéo thời gian. Ta dŏ tai hrơi, lĕ ta pơčah dăng ta pô mĕt wa. Yuan ñu hŏk tơmă Yuan ñu hŏk. Ñu lĕ ñu kơ ƀu kiăng rơngiă kơ hră ñu ôh ñu lĕ. Kăn rơngiă kơ tơlơi mơnuih ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu brơi ñu pơčŭt dăng ta pô. Yuan cơ hội ñu anai yơh. Ta pơkah dăng ta pô anai Yuan tuh nao prăk. Tuh nao prăk ta kơtưn tăm yơh. Pô lĕ, pô C lah ƀu hiam dah, pô đa A lah ƀu djơ̆, đa lĕ pô anŭn lah ƀu klă lah. Pơngă dăng ta pô. Kơnơ̆ng ñu dŏ lăng đôč yơh. Anŭn mĕt wa. Anŭn ta pơhmutu mơ̆ tơlơi pơhmutu pai, pơsur bao jŭ mră. Bao jŭ mră gơ̆ hiam, samơ̆ hiư̆m pă pai pơčŭt, nao pơdih, pơčŭt pơdih, nao pơčŭt pơdih. Ta anai kar kaĭ ƀu dah ta ƀu thâo răng ôh, ƀu hmâo pha ria ta djai đôč, ayŏng adơi ƀôn sang. Ană plei pla tơdih djai, ƀing tŭ pơ Mi djai, ƀing pơthai djai ôh. Ƀing plei pla tơdih djai. Samơ̆ brơi hiư̆m pă, brơi ană ƀôn sang Dega ta dŏ pơ čar Mi dih, brơi tơhiăp, brơi ñu djơ̆ sa jơlan. Tơpul tơ tŏ, tơpul ta hmâo soh tơpul. Tơpul sang anŭn. Tơpul sang tŏ, sang tŏ, samơ̆ abih bang bruă kơm sa tơlơi mĭn wơ̆t, sa bruă mă. Yua kơ kơmơi kiăng lĕ sa tơlơi mĭn, sa bruă mă lĕ. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk thời buổi 4.0. Yuan lĕ, rơnŭk anai rơnŭk rơgơi kơnuk kơna, Ơi Adai hmâo brơi laih, rĭm čô phung djuai mơnuih, ră anai hơdip ƀơi lŏn anai. Samơ̆ tah hơdip lŏn ala hiư̆m pă ta ngă. Kâo ƀu dưi nao bưp ih tơ mơ̆. Čar Mi, ƀôdah Canada, ƀôdah Việt Nam kâo ƀu dưi bưp. Samơ̆ ta bưp amăng tơlơi pơhiăp. Amăng trang mạng xã hội hă anai. Ta tạo nhóm tơpul. Pơ đa lĕ tạo nhóm tơpul huĭ arăng thâo dơ̆ng. Pơ mơi dŏ tị nạn mơi ka ƀu thâo huĭ lĕ mơ̆ kơ arăng thâo mơi. Hiư̆m pă lĕ ta dŏ ƀơi anai ñu yua đất nước tự do lĕ yua hơget lĕ ta ƀu dưi ngă lĕ. Anŭn ƀu ƀă, kơ mơi kiăng ră ruai kơ ayŏng adơi met wa khua mơtuan ta anŭn lĕ. Brơi ta tạo nhóm, Yuan pia tạo nhóm ta lĕ kơ group. Pơƀut group anŭn hiư̆m pă ta 10 čô, ƀôdah 20 čô, 30 čô ta dưi họp. Dưi črông sai kơ bruă, đa dŏ ti ƀang dih, đa dŏ ti ƀang dih. Yua hơget lĕ ta dưm tơ anŭn. Ta dưm tơ anŭn tơdah dưm hrơi kiăng đĭ rơdêh rơngiă sang anai, rơngiă mông, rơngiă mơnit. Bơ anai ta mŭt mơ̆ng kơnơ̆ng 10 mơnit, ƀôdah 15 mơnit đôč. Hrơi anai hŏ, hrơi tơjuh ƀôdah hrơi sa, hrơi dua. Mơ̆ng tơ yua 3 mông, ƀôdah 4 mông, ta mŭt pơƀut. Tơña ih bruă hiư̆m lĕ, bruă tơpul kơ ih, dih tơpul hiư̆m lĕ. Ta mông anŭn lĕ ta khŏm lŏ dăng lŏ gŭ ta pô. Pô hlơi kơ thâo ta kơmpŭ yơh, pô hlơi kơ djơ̆ anŭn ta nao. Yua pô ka ƀu thâo hiư̆m pă, brơi ta nao, ƀu brơi. Anŭn ƀu ƀă. Yua anŭn kah ta dưi djru kơ ană ƀôn sang. Tơdah pô lĕ pô dih lah, pô dih lĕ kơ Yuan, pô dih kơ Yuan, tơ kơ ƀuh lĕ pih păng kơ Yuan sa đôč yơh. Yuan djă kơ anŭn ƀu ƀă. Yua hơget kâo kiăng lĕ Yuan sa sa lĕ. Yuan ñu lĕ, Yuan ñu ƀuh ñu kơ hội anai, Yuan ñu kơ wơ̆t cộng sản, cộng hòa ñu hơbĭt ñu tuh nao prăk kơ ta, ñu ngă kơ ta ƀuh yơh. Rơnŭk thâo hlâo dih wơ̆t mơ̆ thâo ƀuh Yuan ăt Nguyễn Ngọc Ái hlâo dih. Djă kơ ñu pơdah brơi. Djru brơi đuaĭ lĕ đuaĭ tơ dih đuaĭ pơ anai anai yơh. Ñu thâo, ñu pơdah brơi djru brơi ană ƀôn sang anŭn mơ̆n. Samơ̆ tơlơi ñu djru, ƀu djơ̆ ñu djru, ñu djru tơlơi hiăp đôč, ñu djru kơt ôh. Ñu kiăng lợi dụng kơ ta samơ̆, ơi khua ta ñu thâo mơneč, ñu ƀuh. Ăt ñu kơdŭn mơ̆n. Ñu mơ̆ mă bruă hơbĭt ôh. Pơ hơnai dơ̆ng hiư̆m pă. Arăng tơ anŭn ñu ta, ta ƀuh lĕ, ăt ta mơ̆ mă bruă hơbĭt hăng ñu lŏ, ñu bruă ñu ta bruă ta. Anŭn ƀu ƀă. Pă ta nao ƀu lĕ ƀuh Yuan, ƀuh sa lĕ yơh. Ta ƀuh Yuan kah Yuan thâo. Tơdah ta ƀuh Yuan hiư̆m Yuan ta thâo lĕ. Ta Yuan lĕ mĭn ta hăng ñu hơbĭt đôč ñu lĕ. Ñu hŏk ai tăm ñu lĕ yŭng kơ ta. Tăp năng pơmŭt ƀơi quốc hội Mi dih. Tăp năng pơmŭt lĕ mơ̆ng hmâo kơdrĕč anai, mơ̆ng hră anai, hră anai. Tơpul anai arăng nhà nước, thế giới chấp nhận. Yua yang ƀôn sang. Pih păng prăk arăng, ta arăng mơ̆ng cơ hội anai. Ih ƀuh Yuan mơ̆ ih lĕ nao tôn giáo, ñu pơdah kơ tôn giáo mơ̆n. Nao nhân quyền, ñu nao nhân quyền mơ̆n, yua hơget, yua dah pih păng ta pơmŭt lĕ. Yua arăng anŭn kiăng mă kơ ta anai yơh. Pô phŭn pô lŏn, anŭn arăng kiăng ngă bia đơ đa, kơ ñu kiăng ñu lĕ ta hăng ñu đoàn kết, lĕ pơdah quốc hội Mi dih. Quốc hội Mi lĕ, ƀing ih kiăng ta anai, ƀing ih hrŏm hơbĭt lĕ anai, hiư̆m pă anŭn mơi thâo mă bruă hơbĭt ƀuh yơh. Ƀơi anŭn ta dŏ djai mơ̆n wa. Tơdah ta ƀu thâo răng ôh mơ̆n kơ quốc hội Mi dih lĕ, kơ hŏk mơak kơ kâo. Ƀu djơ̆ anŭn hŏk mơak ôh mơ̆ng anai arăng hŏk mơak tơ arăng iâu pơŭt kơđi kơđi anŭn ƀuh yơh. Arăng tơña kơ anai hiư̆m pă lĕ ih kiăng lĕ. Hiư̆m pă ta lĕ. Mơi kiăng kiă kriê kual hơjăn. Pơ ih đa ih kiăng kiă kual hơjăn hiư̆m pă lĕ ih tơpul anai lĕ tơpul ih lĕ. Arăng tơña ta ƀiă yơh. Anŭn hmâo pha ria ôh. Sum ao ta lĕ drơi triu kŏ pê. Anŭn yơh tơlơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi ta khŏm răng, tơlơi mơi pơhiăp anŭn pơhiăp, pih păng brơi ta pơñen kơ lĕ kơ tơlơi bruă mă ta ayŏng adơi ƀôn sang. Khă dah arăng ta djơ̆ yơh, nao Yuan, Yuan pia lĕ djăp anih yơh. Yuan ƀu kơƀah ôh prăk pia hyu văn phòng anai văn phòng dih ƀu kơƀah ôh. Samơ̆ ta brơi ta ĕp kơ ta pô ră anai. Pô hlơi ñu thâo tui ĕp, tui sem, tui dlăng. Pô anŭn ta kơnang ih. Pô hlơi ƀu thâo ĕp ôh, hmư̆ kơ Yuan pia hyu anŭn tơlơi anŭn tơlơi ta răng yơh. Yuan lĕ ñu lợi dụng kơ ta. Pô dih tŭ, pô dih Yuan kiăng ñu lợi dụng kơ ta, ta ƀuh lĕ tơlơi anŭn samơ̆ ta nao. Ih ƀuh Yuan ñu. Ñu dŏ ngă tơhan Mi, ayăt hăng Mi, mă phao Mi, blah Mi mơ̆n. Brơi ta mă tơlơi anŭn mơ̆n, ta ngă kơ ñu. Ta khŏm mă tơlơi thâo kơ ñu, tơlơi ƀuh kơ ñu, lĕ pơkơdơ̆k kơ ñu mơ̆n. Tui ta dŏ lŏn čar Việt Nam. Ih khŏm hrăm luật pháp hiến pháp ñu pô. Anŭn kơ ih thâo bộ luật dân sự anai. Anŭn nè, bộ luật kơ tơlơi đảng cộng sản anŭn. Ih khŏm hrăm. Ih hrăm kah hơget ñu ngă ih, ih khŏm kơtŏng kơ ñu. Yua dah lĕ cộng sản Việt Nam lĕ, kơnơ̆ng ñu thâo ngă đôč ñu ƀu hmâo hrăm ôh luật. Thậm chí cán bộ từ trên đến dưới. Ñu ƀu thâo hrăm luật ôh. Ñu nao pơ sang ih anai, ñu thậm chí ñu mă điện thoại ƀơi kơƀang ih anai, tơm năng ñu mă sua điện thoại ƀơi tơngan ih anai. Ih ƀu hmâo tơlơi soh ñu mă hlâo ñu soh mơ̆n. Tơdah ih hrăm luật ñu anai ñu soh. Anai yơh ƀôn sang. Ta dih dŏ čar Mi mơsĕ mơ̆n. Brơi ta dlăng tơ kơnuih Yuan hiư̆m pă ñu mă bruă. Lĕ hiư̆m ƀơi kơ tơlơi ñu, hơget ñu ngă prăk tui ñu nao mŭt văn phòng dih. Ta khŏm ngă ta anŭn mơ̆n. Anŭn kah tui mŭt. Tơdah ta gơ̆n kơ prăk Yuan đôč pơmŭt brơi kơ ta anŭn, ta nao ta jing ta lĕ jing mơnuih Yuan iâu ƀu ñin đôč jing ta ƀu sang. Anŭn Jrai New Free, bơni abih bang met wa, jing ta ƀu pla khăp, jing tơlơi kâo pơhiăp anŭn kâo khăp pap abih bang ta ih. Ƀu djơ̆ kơ ƀuah tơpul anai, ƀuah tơpul dih, brơi abih bang brơi ta pơñen kơ lĕ. Bruă hơget mơ̆ng anai pơtlôn, ta ka ƀu dưi ngă ôh. Lĕ bruă hơget mơ̆ng anai pơanăp, Ta kiăng ngă brơi ta pơtrŭn ta pô, laih ta hmâo anăn ta pô, arăng chấp thuận ta pô. Anăm brơi ôh arăng nao pơtrŭt brơi ta, arăng chấp thuận brơi ta. Ƀu găl. Anŭn mĕt wa, ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi Jrai New Frame čih. Bơni ta ƀăn ih pơplai, mơ̆ng anai pơanăp kiăng pơtruh hrơi Noel laih, brơi ta čang rơmang hăng tơlơi hơ̆k mơak, abih bang mĕt wa khŏm tuan ƀôn sang, lu tơpul pơ Mi dih brơi ta sa jơlan, sa rơbat, djru kơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ čŏk hiar anai. Lu mơnuih djai laih, bơni ƀôn sang khăp ing.